Hola a todos, welcome to this unboxing. Bienvenidos a este unboxing. Bueno, como saben, tengo algunas compras. As you can see, I have a couple of purchases. Primero me fui al evento de Balmain. First I went to the Balmain event. And I'm just gonna be showing you what I got there. Les voy a enseñar lo que obtuve de ahí. Miren, bueno, viene en su dust box. It comes in a dust bag, of course. I got this beautiful belt. Tengo este nuevo cinturón que me moría por un cinturón. Como saben, ya tengo la cartera y las botas. As you guys know, I have already like the bag and the boots. And this is just a perfect add to my closet. Y este es algo para agregar perfecto a mi closet porque tengo un vestido Balmain hermoso, pero me faltaba la correa. I have a perfect, beautiful Balmain dress, but I still needed the belt. And now this is gonna complete that look. It's just so beautiful. It just snatches your waist. Es hermoso porque te pone la cinturita así como, así bello. Yo me encanta. Amo esta correa y amo los detalles también. I love the details. It's all engraved here. It says Balmain. It's very like heavy. Me encanta porque dice Balmain. Aquí está en como, ¿cómo se dice? Enchapado, creo. Me encanta, es bien pesada. O sea, no es pesada, pero me encanta que los productos se sientan como pesados. I love when products just feel like, you know, heavy weight. Y lo siguiente, I got a top. Tengo un top nuevo. Yo amo Balmain. I love Balmain. I love this top. Yes, I got that. Y unos nuevos lentes, and I got some new sunglasses. I love all their packaging. Amo todo el empaque de Balmain. Es precioso. Miren la caja. Check out the box. It's just so beautiful. Has the bee, which is adorable. Like all the details. And here they are. Y aquí están. Miren los lentes, yo amo, yo soy más así como me encantan los gatitos, más que todo así me parecen súper elegantes. I love mostly like catty, like cat eye, how do you say, catty style, that's what I like the most. I'm more like that, I think it's super elegant and I just love them so much. Los amo demasiado, siento que son súper elegantes. Y lo siguiente es de Versace, porque no es Versace, es Versace, así dice Donatella. Next we have Versace, because it's not Versace, that's how Donatella Versace says. So I got some Versace sunglasses y tengo otros lentes de Versace. A mí me encanta Versace siempre, toda mi vida. Miren los detalles, y yo amo el oro, ya saben, you guys know that I love gold so much. And yes, these are just so beautiful. Of course, I have this hair right now. It's not ideal, but you get the idea. Tengo este cabello ahorita, pero que no es como ideal, pero para que tengan una idea. Lindo, me encantan los detalles. Love them. Amo, amo, amo. Siguiente, we have some Dior. Otros lentes, another pair of sunglasses, which I adore. I love sunglasses, amo los lentes, no saben. Estos lentes es de una colección de que yo tengo la cartera y las botas. Las botas me las regaló Jessie para Navidad con la cartera, que es hermosa. So I got the boots that Jessie got me for Christmas last year, and this is from that collection. These sunglasses are just perfect. I'm gonna show you the bag and the boots. Les voy a enseñar la cartera y las botas que le hacen juego a esta colección de los lentes. Son espectaculares. They're just so gorgeous. I love them because they're white and I wanted some white sunglasses. Me encanta porque son blancos. Y yo quería unos lentes blancos. Los amo. I just love them so much. And last but not least, y lo último, siempre lo último se deja lo mejor por el final, al menos de estas compras, at least from this shopping haul. I think this is the best. Oh my god. I love Fendi. Amo Fendi. Amo, amo, amo.
Miren estos zapatos nuevos. Check out this new beautiful shoes. I'm just so in love. Los amo demasiado. Están todavía en su bolsa. They'll fit in their bag. Okay, here we go. Miren qué hermosos. Check out how beautiful. They're just adorable. Look at the F and the details. Miren la F y los detalles. Me encantan, me encantan. Son súper elegantes y no tenía este color. Me encanta porque tengo dos carteras de Fendi de este color y les van a ir perfecto. I love because I have two bags, like Fendi bags, like this color, and they're just gonna like match perfectly. Also, this is like, to me, it's like a very traditional Fendi color. Also, yo creo que es un color tradicional de Fendi y estoy como que súper, súper, súper feliz con ellos. Les voy a enseñar también la cartera que le va a hacer el juego a estos zapatos. I'm gonna show you the bag that I got that is gonna match these shoes. Well, I hope that you enjoyed this unboxing. Espero que hayan disfrutado de este unboxing. No soy siempre hacer así de todos mis unboxings, pero voy a empezar a hacerlo cada vez más seguido. I'm not like super used to doing unboxings at all the time, like of all my luxury like items, because I don't know. But I'm just gonna put more effort and I'm gonna be doing it more often because I think you guys like it. Pero lo voy a hacer más seguido porque, no sé, no soy como que hacer de todo unboxing, pero igual lo voy a hacer ahora más seguido porque veo que a ustedes les gusta y tiene vistas y funciona. Así que ahora voy a grabar cada vez que pueda un poquito más de unboxings de lujo. Gracias.